keren banget ya ondel-ondel. Oh, wih, Bang. Wih, Betawi banget nih.
Jakarta Bilok Sumi. Silakan kak bajunya kak. Sana. Woi, Pak, woi abang noni cantik-cantik banget nih. Coba nengok dulu dong ke sini dong. Woi. Asik. Goyang dong, mana dia goyang dong. Woi. Woi. Waduh. Iya, apa-apa. Langsung aja nih. Seksi aja kita. Wih, tinggi banget tuh orang. Tinggi banget. Tinggi bener bang. Hah? Laut. Wajahnya laut. Wih, itu siapa tuh? Akun. Hai. Hai. Hah? Yang di mana? Oh, dia tadi. Keren banget. Wih, siapa nih di dalam ranjang? Wih, keren banget. Tentara Holland. Tentara Holland. Wih. Woi, Ranger. Hah? Bukan. Ranger bang. Sailor Moon. Oh, keren banget. Baju hitam nggak ada nih. Saya suka buat baju hitam. Langsung aja nih yang cinta Jakarta beli official merchandise Jakarta Fair-nya. Keren banget kan?